cansado de lavar ropa sin ningún resultado, miren esa nueva lavadora que marca. Barrilito. Apenas no se abre. Con una persona integrada. Esto de su persona. Usted puede lavar. Ya se están lavando. Ya se están lavando. Vean cómo se mueve esta cosa. Está bien para recordar. Eso no quiero fuerte. Y no se escucha nada. No se escucha nada. Es silenciosa. Es silenciosa. 100% silenciosa. No se escucha. Y cuando termina de lavar suena. Ya terminó de lavar. Y es muy fácil de abrir. A ver. Ya puede salir. Parece la del aro. Pero no. Es la persona que está en el lavador. Y miren qué limpia está su ropa. Tan blanca. Y si es emo, le va a buscar mucho.